Ka minpi pen Vung Tul Suan maw, Vung Tul Suan hi na, Kawlgam a bel Tedim pan, Tedim myone Thalmual pan a khangkhia masa mate, tu panin a Tedim a sangkah, tu pan Kawlpi a sangkah in a, Thalmual, Tedim, Kawlpi tua teng a khangkhia hi ni. Zi nei khin mah ing ei, ka zi pen Lelen. Ta thum nei mate, tanu thum nei na, Mawimawi tawh, It Sian tawh, It Lian tawh hi. Kei Kawlgam ah missionary maw, missionary pastor ci nuam leng kici thei inteh. Kei a bass lam tam pan pen maw, a bass lam tam pan pen in a khat veivei ciang kisap leh a tenor zui zel, a alto zong zui zel maw, a paisuak zong zui zel cih dan hi. Tua band min tawh lian in a khui thum sawk lo dia maw, hymn khat tawh, tua lo hi ei gospel la a dangte khui nih tawh album nih. Tua pen bel ka kikup zel uh hangin a bangmah confirm na cih bang om thei nai kei. Khat ngaihsun mah ing, in a hanciam san maw, tu laitak la ding ka kaihkhop ka at at laitak hi. In a ahi zongin a kum nih kum thum bang project dan a neih ding hi inteh. La phuak mah ing ei. Dawng 11, dawng 12 khawng hi inteh ka la phuak maw. Niangpi khui sungah dawng nih mate, Niangpi in ka late dawng nih hong zatsak in a, man tuate gel a kizangsa maw, kei a ding. Gam lasak tawh kisai hi leh, Singapore hi ding, England hi ding, Malaysia hi ding, tua teng thum hi mai. USA kong paina a vai a hang pen mission conference khat om in a, Atlanta mate, tua tengah kan register in a, amau hong sam in a, tua ciang kei hong pai maw. A masa tua hi in, tua khit ciang a ka nasepna tun ciang hong panpih USA a Zomite tampi tak om ahih manin a tuate a mimal mahmah in a mate hong beinate uh a mit mahmah uh tawh a muh ding uh deih ka hih ciang mate report pia kawm ding a zong hong pai hi. Tu laitak kei Pasian nasem a ka omna mun pen Irrawaddy tai, Kyaungpyaw myone Athaung myo hi na. Hintadah tawh kinai maw, Hintadah tawh minute 40 khawng mawtaw kihawl in a. Ka kipatkhiat zia pen thu ngenngen Pasian in a gammial ah hong sawl nading a, mate gammial hong lak nading a thu ngenngen in a Pasian lampi hong honsakna tawh kizui a, a kuankhia mate. Tua bang hi ing. Kawlte bel a tamzaw bel Kawlte hi mah in a, ahi zongin a Kayin natsa mate, Kayin dawi biate pawlkhat zong om in a, thu um mi a om ngiat nai lohna khuate bek a sem maw ken. Thu um mi a omna khua cih bang hi lo kei sepna. Haksatna bel mun khempeuh a om e maw. Himah leh, kei bel ka kipat cil a kipan in a muhna tungtawn a omsa muan khat a om a kipan hi lo in a, Jesu hong kamciam mate hun bei dongin hong ompih ning ci hong kamciam bek a muang a kipankhia ka hih manin a, ka tun uh a kipan, ka tun ni uh a kipan in a zin muh lahna tawh mate zin mu lo, mu zo lo dektak in a, tua tawh haksatna kipan in a, a zing a thai ciang a kipan a nek tui dawn haksatna mate, a tawntung a haksatna bel kituak toto, tu ciang khat veivei ciang gul khawng zong tam pian ahih manin a ka inn sung uh a gul hong lut zel, gul khawng na kual zel cih bang in a haksatna tampi mate, tate dam lo a zato puak zawh lohna cih khawng maw, haksatna tampi tak tuak kha mah ing. In a ka thuak zawh loh ding haksatna cih bang bel khat vei zong tuak nai keng. Pasian hehpihna tawh. A thu um lo mite in hong bawlsia, kam khawng tawh hong kiko cih khawng maw, hong kizahpih cih khawng ahi zongin a, hong kilangpan na tuamtuam bel tampi tak om mah, kikhawm thei lo ding cih bang a mate, a thuneite ngiatin hong kham cih khawng maw. Tua dan khawng a tuamtuam zum a hong kisam, hausa zum a hong kisam, ocho yimute zum khawng zong kisam zel e maw. Himah leh Pasian hehpihna tawh tuni dong kikhop khawl tuan lo e maw. Hong kisam, hong kikhawl un, hong kiciam e, hong kipiak zel hang ko. Hih mite thu sangin a Pasian thu mang zaw ni ei, Pasian deihna zui zaw ni ei ci-in a khentat ka hih manun a, tu dong hong kikhawlsak zo nai lo maw. Hi na, kilangpanna bel a tuamtuam om mah. Gentehna bangin a nunglam in a ka pawlpi mite ka inn uh ah tentan pe nuam e. Christian life tawh kisai ahi zongin a, lungdamna thuhilh zia ding tawh kisai ahi zongin a, tentan pe nuam a ka sap a leh, amau pen mi setyung khawng a nasem uh ahih manin ah setyungte in phal lo. Tua ciang ka pawlpi mite in thu ngen in ah Topa set hong siasak in cih bang a peuh thu ngen mai e maw. Pasian in zong dawng in ah set khawng sia in pai loh theih loh dia Pasian lampi honsak in ah hong pai uh ciang mi pawlkhat in simmawhna tawh hihte pen misi in a pai uh hi ci-in ah a zakzak uh a na kici in ah na kiko bawl e, na kisimmawh bawl in ah. A tua a cipa tektek tua ni, nitum ma si ci mawk e maw. Ken bel va en nawn keng in ah, ei hang na mau kei kiangah sia, i Pasian, i biak Pasian nak kihtak huai mate sia hong ci ka pawlpi mite in. Tua dan khawng zong haksatna langpanna tampi om mah. A zong gengen ni ci leng mate haksatna i sualsual sang, haksatnate i sutsut sangin mate, a nopna teng mah ngaihsunsun leng mate, Pasian hong ompihna teng, Pasian hoihna teng mah ngaihsunsun zaw leng ei a dingin ah mapai huai sa zong mate. Lamdang si e ka cih bel dena kong gen pen bang mate. A zingsanga hong ko bawl, kei ko inn bang ah tuh bah mate, misi inn hong ci te pen a nitak tektek ciang Pasian in thuk mawk in tua dan khawng hi. Tu ciang kei hong simmawh bawl a, kei hong ko bawl a, kei midang kiangah kei hong gensia hong hihte a tamzaw ka kipat cil lamate bang hong tua cih khit zawh kum tampi nungta nawn lo uh e maw. Tua dan khawng zong ka muh tampi om in ah Pasian in ah a tate hong gum vilvel hi mai in ah tua dan zong mu ing. In tu ciangin ah Pasian ompihna a kilang diak ka cih bel khat tampi tak bel om e maw. Ahi zongin ah titi tata, oh, sorry, a kilang pha deuh mate. Ka tuah khat bang khatvei kantang uh bei e. Tai nading ei mi lah om ta lo, Khristian lah om ta lo in ah ken khuk din in ah Pasian kiangah ngen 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 tu ciangin ah ka lungsim sungah, ka lungtang sungah lungmuanna hong om e. Pasian ka thungetna hong za ta e, hong dawng in cei cih thei in ah ka zi tawh vak khia. Tua leh nupi khat ko inn lamah tawng lawhte mate lawhpi khat pua in ah hong pai in ah, koi pai ding na hi uh a sia hong ci in ah. Sangnaupangte lai hilh laitak ka hih ciang, sangnaupangte hong tun ma lamsiau ci-a ka gen uh leh, hih tengah sia na antang ding hong puak hi hong ci mawk e maw. In ah amah pen milim bia hi in ah, a tate ka sang, ka lai hilhsakte zong hi lo e maw. In ah Pasian in ah ka thungetna hong dawng in ah, Pasian in ah an ngawl dekdek a ka om uh hang ah hong ngawlsak het lo e maw. Tua dan khawng Pasian a pasan sial nek cih bang a mate, ka nget pen a kisap hun a, hun lap seuseu a hong piakna cih khawng tu ciang ka tanu uh pen a suah dingah zong tua dan mah maw. Ki-at hong kul kha leh, ki-at a kul theih nading a thu zong pawlkhat om e maw. Sia, bangci dia nausuak siamahte hong genna khawng hi ta leh maw. Thu pawlkhat om ahih ciang patau in dah in ah thu ngen ngen, Topa, teng khat leh a lang ciang ngen e maw. Bang hiam cih leh ko a pen taihne siyong ah kisuak ding hi in ah, taihne siyong ah pen at man tawm. Tua ciangin ah ko pen an hong puak ding zato ka lup uh ciang an hong puak ding mi nei lo. Mate, an pen sai khat peuhpeuh pan a la tawm ding cih dan ahih ciang tua teng tawh ka tuattuat ciang a teng khat leh lang bang cing thei ding hi ci-a ka ngaihsut teng khat leh lang ka nget hi in ah Pasian hoih in ah a lamdang tak a mate teng guk tak hong pia e maw. Teng guk tak hong pia in ah, tua ciangin ah ka zato ka tuah uh ciang ah siavuanpi pa in ah ama i let khah ci mai ni maw. Luna a et, hih cina a etna a sum, a et man sum pen hong la lo. Tua bek tham lo a ko pen special khan hong pia in ah a khan khah zong hong la lo. Tua pa pen Khristian zong hi bek lo mate. Hi in ah Pasian in mi khempeuh mai a maipha hong pia e. Tua dan khawngin Pasian hong angvan in ah tua dan pasan sial nek bang lianlian a ka thunget lianlian ka ngah bel tam cih tak a tam ta hi. Tuni dong mah mate thungetna tung amsa tungah kinga hi lo in ah Pasian hong sik ding tungah Pasian lametna tawh kinungta toto hi. Hih munah ka sep zawh kum kua le a lang maw, kum kua le a lang val deuh khawng hi ta. Hih kum kua le a lang sungah Pasian Kha Siangtho ompihna tawh lungdamna thu mate, Jesu eite mawhna tangah hong sihna thu ka genna hong um a, Jesu hong sang thei mate, Jesu bek ka bia ta ding hi ci-a milimte uh hemkhia, kituiphum a hong ki-ap Ka tuiphum bekbek uh mate, mi 71 bang pha ta maw. Hi na, tua bek tham lo in tuate pen khua 13 bang a om e maw. Hi na, tua khua 13te pen a khua kim a ken va pha zo nawn lo ka hih ciang a, a kinai zaw deuhdeuh teng gawm tuah e, pawlpi mun li ah mate, thu-um mi mun li ah, khua li ah om in ah, khat le khat bel khat khatte tai 6 tai 7 kigamla, khat khatte tai 20 bang kigamla mate cih dan hi. Hi na, tua ciang in ah misi ka gui bel nih maw, tuni ciang Jesu hong um a hong sang khit ciang uh a si kei mahmah in ka gui pen mi nih hi. Ka tuiphum bel den a dan mah 71 bang hi ta in ah. Tua dan hi. Tun ka ngaihsutna nam nih om e maw, tu laitak tua tawh kisai in ah. Bang hiam cih leh ka khantawn a om leng hoih ding hiam? Ahih kei leh a bul panin khatvei mun dang khat a kipan pha leuleu ding ka hiam mate, cih dan khat lah nam nih om in ah. Ka ngaihsutna bel tuate, tua ka pawlpite a piangthak masate bang tun a makai thei pianpian hong hi ta e maw. Tua ding a zong ka pattah hi in ah. Hong makai thei amau le amau a zong lungdamna thu gen a, tua kei om loh kal sung nangawn a zong amau le amau lungdamna thu gen a, a vak khia thei ta uh hi in ah. Hihte ka nutsiat theih a le bel kuama pai nop lohna mate, kuama a pai khol lohna mun, a mial zaw munte ah ka kituan mel zong kithei lo e maw. Ahi zongin ah tu laitak bel tua pen khensatna cih bang nei lian tuan nai keng. Tua ka nasepna mate, hih dan a ken sem in, kei bekin lungdamna thu gengen leng ka khantawn ka sih dong ka gen sawm ahi zenzen hangin ah, gentehna bangin ken tuni dong kum 9 le lang kum 10 dektak bang ka sepna sungah khua 200 khua 300 khawng bek a kipha zo suak e maw. I Kawlgam ah khua 60,000 val om e maw. Hi maw, ka hih ciang a, tuate cik mah ciang kizo ngei lo ding e. Tua hih ciang a tua kei ngaihsutna bang hiam cih leh, lungdamna thu gen ding a piangthak hong om lianlian le a piangthakte pen kei dan mah lungdamna thu gen kik mi a suah dong hong pantah ding mate, cih dan hi in ah. Tua ka piangthak masa, Jesu hong sang masa teng zong tua dan mah a pantah e maw. A vek khempeuh lungdamna thu gen ding, amau ka muan ciang amau paikhiasak ding, amau gensak ding, ken zong gen veve ding mate. Ken zong gen veve, amau genkhiasak ding. Tua tung amau tungtawn a hong piangthak a om le tuate pattahna ken amau huh ding, pattahpih ding mate. Tua pan a tua ka pattah khit ciang a tuate in zong lungdamna thu na gen sawn ding mate. Ka zihziah ding cih dan mate. Ni khat ni ciang Kawlgam bup zel ding cih dan a ka ngaihsut ka sun mang maw, tua pen ka lunggelgel le ka thungetngetna khat hi. Kei ngimna maw, biakinnpi zong deih mah ahi zongin ah tuate sangah tua pen pathama usapi mate, a masa ka lunggulhpi pen tua hi. Kisap gen ni ci leng bel kisap bel a tampi om in cin maw. Ahi hang tu laitak a ka thungetna uh mate, ka thungetna uh bel bang hiam cih leh ka pawlpi masa penpen le ka pawlpi li teng lak a mi a tam penpen maw, mi 25 khawng bek hi sam in ah, tua pen ah tuk lam ciang a gun gei hi in ah ka kikhopna uh, ka khua, a tua khua khuamna pen a tua tui in tum den e. Tui in tum leh ka biakinn uh kikhawm thei nawn lo den kei maw, tuk lam teng. Tua pen a pam lam deuh ah a kho sang zaw deuh huang khat kizuak e. Ka ngaihsutna uh, ka thungetna uh bel tua huang lei ding in ah tua tengah gawh inn kikhop theih nading maw, biakinn dan a zat theih ding gawh inn neu khat lam ding cih dan ka thungetna uh hi in ah, ahi zongin ah a huang a inn lam nading khop hong zuak un ka cih uh leh amau a vek a na lei kei uh leh ci se e maw. Eka 2 val khawng pha e. In ah a vek a hi lel a teng 100 le teng 50 bang ci uh e maw. In ah ko deih bel a teng 20 man khawng e, ki-eu thei le bel tua le bel hanciam leng ka vek un kikhon leng lei zo kha thei maw. Cih dan in ahi zongin ah tu in ah amau a tungtuam zuak nuam lo in ah tua bel tu laitak ka thungetna uh maw, tua huang khat ka lei zawh nading uh leh tua tengah gawh inn khat ka kikhop nading uh mate, ka lei zawh nading, ka lam zawh nading uh cih ka lunggulhna uh le ka thungetna uh hi tu laitak maw, ka kisapna uh ci leng tua pen hi inteh. Hei, hong gen thei mah ning ei. Ahi zong ka gengen sa mah bang in ah i Kawlgam milippi, Kawlgam mibuppi pen 53.4 mate, mak i ci dia, mak 53.4 hi in ah, nisim in ah tua lakah mi 1243 si den hi ci-in ah kiciamteh a. Tua pen lakah hih Jesu Khazih Gumpa le Honpa a sang Khristian taktak pen mi mak thum khawng bek mate. Mak 50, tan 50 val pen Jesu a um kilkel lo, Jesu a bia kilkel lo hi a. Tuate i dena dan zia tawh i tuat ciangin ah Kawlgam ah ni khat in a tawm pen in ah mi khat 1165 bang peuhmah a tawm pen in ah suahtakna ngam nawn lo. Tawntung lamet theih ding a om nawn lo. Kahna le hagawina mun, tawntung dangtakna mun, tawntung Pasian hehna nuai-ah, tawntung tulvei, zavei, thenvei, makvei kisik ta leh a phattuamna a om nawn lo hell sungah. Tua nisim in ah mi 1165 bang nisim kilawnsuk den mate. Tua hi in ah tuate a ding zong Jesu singlamteh tungah si. Tuate a dingin zong Jesu in vantung tokhom nusia. Tua hi a, tuate en don kei leng kuan don ding hiam khangnote mate? Tuate en vei kei leng kuan vei ding hiam? Judson-te dan in ah mikangte i Kawlgam ah hong pai kik ding hiam? Pai nawn khol lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Zomi, Jesu thu a mang nuam Zomi hi zah in tam ta hi a. Tua ahih manin ah khangnote, kei tawh kibang khangnote mate, kum 40, kum 50 i nuntak ding a cian lai i hunte leitung si le sa nop nading bek, nuntak nuam bek zonga i om khak a leh ni khat ni ciangin ah i nuntakna i a deihna taktak bangmah sem man loin i nuntakna ni mual hong liam ding a, tua ciangin i kisik hang bangmah kisem thei nawn lo ding. Tua ahih man a hun om lai-in ah Kawlgam a ding hong kipiakhia un. A diakdiakin hih America a Zomi khangnote mate, Jesu Khazih Gumpa le Honpa Tanpa a sang a, ahite in ah Kha Siangtho nei i hih manin ah, tua Kha Siangtho makaihna tawh thu ngenngen ki-ap-ap in ah, pilna sangpi zong sin in ah mate, pilna sangpi neih ciang hih lamah university te, hih lamah college te Kawlgam ah hong hong leu cin mate, tua bulphuh in na hong sem ta zen leu cin, ko ka lut khak het lohna uh, ka lut zawh het lohna uh, lu a sin a tan mate, amau lu tansa te a no lut kha ding uh cin a, oltakin Jesu hong itna thu amaute tungah pulak kha ding uh cin a. Tulaitan Jesu thu ka gen uh hang kuaman hong thusim lo mite nangawn tua ciang no hong thusim lo thei lo no. Amaute in ah na thugente uh hong thupi sim ding ahih manin ah, tua bang ngimna tawh Judson nihna mate, Joseph Herbert Cope nihna, Mrs Judson nihna, Mrs Herbert Cope nihna te, ahi zongin ah Nelson nihna, ahi zongin ah Dr East nihna te, ahi zongin ah note lak pan hong piang ding hi cih ka upna, ka muanna le ka thungetna hi. Ka lungdam. Yeah.